Iya. Biasa aja ulu-ulu ke? Iya. Iya, gitu gimana rasanya? Ini masih tajam banget. Ciri-ciri engkén, ini ciri-ciri engkén. Baru ada masih dagem. Dingin apa mencil nyunyu? Beraya. Apa ikatan pasemetonan? Oh, beraya berdasarkan arti yang sebenarnya. Berdasarkan paikatan pasemetonan nih. Oh, benar. Ingat iraga lah nyama di JGT. Oh. Komandannya. Bapak Lanang Parbawo. Nih ada teman Bapak. Berasa yang Mapan. Yan Ida Sang Ngurah Manut Dalem Sidakarya, pamuput di kanan Mujawali. Bang sida nyangkaken sadaging yadnya. Ya.